Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji báiyain, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorir, onorár muúntu házir óiyi. Kessú zoruriya hotá loiyóre añára dinúa báiye onorár muúntu házir óiyi. Aijja óilde cúkkurbar, hás gorí fura Ruáingga zati beggúnoré añárar torfóttu juma mubarok. Tóile aijja beca beci zoruriya kessú onoráre hotá ciyar gora zaibou, Arkanor bútoror ar Bangladecór kembor ar de asé, Malaysiar babote. Tóile hás gorí añár báiye, gura bái Coibe ki fusár loibolla sar, aññí aijjó foói no fari, Asimir mazé bái foóñicce goi. Te kessú hotá zani loibolla koumoré nizor audience edde viewers Ruáingga zati baf báiyainde hóborolla sai táke de inor babote kessú hotá onoráre buzáiyum buli hoiyóre aiccí. Hás gorí añárar gún direct Kuran Córif dóijjuan gorí sóiyi óibo héinla no. Añára yó koumolla hotá discussion gorí de ki honnán sóiyi, honnán gollot, honnán sóiyi óibo, iínoré añára muúntu koumor masálaré muúntu tuli dóribolla saidduwa. Onorá ferecani no óiyo. Tóile hás gorí báiye kessú, aijja dini báiye kessú hotá solasali goríyum, onorá cúndor goríyoré fúni faribá. Toi hás goríyoré Nur Habib, onoré beci cúkuriya, mehénnot goríyoré kessú hotá fusár loibolla, mehénnot goijjé de yiánor mazé koumoré buzáibolla, nize yó buzí loibolla. Toi alhamdulillah, cúkuriya gorír, fusár loi faribá incállah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík, 6 mac, 2026, aijja cúkkurbar. Añárar dini báiyor torfóttu fura duniyar mazé zedún musolman zati asé, iín beggúnoré juma mubarek. Aññí aijja báiyor hañsé aiyóre kessú hotá sual goijjum de, hotágún fura Ruáingga zatittún beci dorhar gorí fúna foribó de. Foóila paáthor hotá óilde, bafdá, aññí tuáñre sual goijjum de foóila paáthor mazé, Arkanor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army ye aijja 10 bosórottú bec foijjonto Arkanor mazé mehénnot gorédde, toubó tarár hálaf manúic beci asé, tará añáráre barbar sual gorédde, Arkanor mazé tará ki gorédde hoi. Ji. Tóile añára ehón Arkanor zená Butidong town asé, yiánor uore Tombazar hoóde elakar mazé giyóde cúnibar ttu cúru gorí aijja cúkkurbare fójorottú ófan foijjonto añárar ARSA r báiyainde ekkán gáñthir mazé beci mara maijjé hoóde endilla ekkán hóbor uçí aiccé. Yiánoré aññí nize hoilé añár koume hom fúnibo kiyá, añáttun aró 1000 gúna bec behétor tuñí buzó de tolla. Aijja tuáñr hañsé aái, tuáñre e hotágan koumor muúntu hoó baidde, tuñí hotá yiánor babote hoddúr sóiyi zano, hoddúr ki buzó? Ji, ji. Butidongor Tombazaror mazé añárar ARSA r báiyainde ekkán gáñthire mari fana goijjé hoóde yiánor babote ekká koumoré buzái do. Ji, ji, alhamdulillah, macállah, añár bái gura bái só beca beci ekkán dami sual goijjé, nizor hókkor koumor fura 70 lak, 40 lak Ruáingga zedún asé, beggúne sai táikki de Arkanor bútoror báiyaindor uzu héndilla ekkán hóbor óre, yiántu beca beci din nizamor mazé accíl maramari sára. Toi ehón ekkán hóbor uçí aiccé, báiye hoódde sádde aññí yó hoddúr buzí no farir, one hoddúr buzí faror, hén hoiyóre sual goijjé hás gorí. Ar beca beci maincé ARSA ye ki gorér hoódde héndilla kessú suala saliye goré añáráttu, añárár audience or bútottu yó, baáttu maincé yó. Te ARSA ye ki gorédde ekkán kessú kobza gorí no farer, kessú maramari yó no gorér, nizam mari zoñlor mazé boi táikke, héndilla hodún kessú hotá hoóde yiánor babote báiye fusár loi aijja. Te aññí onoráre clear gorí di, honnár mazé ki goijjé de, ziyán niki Mondur uttore Cáh Bazar, Tombazar asé de, héçe Mog bagir gáñthi ekkánor mazé 12-14 zon Mog bagi accíl. Tóile añárar báiyain 60 zon, 80 zon zai, 90 zon sima. Te zaga yíanor mazé zaiyóre añárar báiyainde ezzon no táfan beggún hótom gorí diyé. Ar héçe kessú mal samana ziín Mog bagir accíl, iínoré tará hásil gorí faijjé dé. Eddúr aññí information faiyí, faiyí dé séppa one sual goijjé séppa aññí zeddúr zani faijjí, eddúr aññí onoré buzái diyí. Ar becá becí héndilla mal samana ókkol faiyé, héndilla aró becá becí oinno zagattú héndilla mal samana faiyé hoódde héndilla kessú hóbor faiyí dé, hé mozin aññí onoré yó zanai dir, ar añárar audience edde viewers zedún asé, beggúnoré añára buzí faribán goríyoré hotá yían zanai dir. Hás goríyoré onorá zedún Rohingya zati baf bóin asó, iín añára eçé báiye boói tái tái honó eçé añára honó gom goittá aiccí dé no. Real añára hoóidde híinoré tuáñra Arkanor mazé research gorí soó. Arkanor bútore tuáñrattú yó egana guccí asé, tuáñrattú yó báiyain asé, tuáñrattú yó commander ókkol asé, tuáñrar fuain asé, tuáñrar zamai ókkol asé, tuáñra héçe Arkanor bútore detail ore átai soó, átai sailé añára hoóidde hotá híyan loiyóre, hítara goijjé dé híyan loiyóre ki sóiyi ónne mil hár né niki mil no hár, niki tuáñrar muúntu gal maittá aiccí, tuáñrar muúntu niki añára eçé campaign goittá aiccí dé, iín taráttu hotá fusár loite saile, hotá beggún fusár loi faribá. Yá ekkán. Báiye hoiyé de mozin, aró kessú híyantu hotá baraiyóre niyeler. Toi eçé kessú kessú maincé social media mazé hotá ARSA ye ki gorédde, ARSA ye ekkán dháñkuçá udda kobza gorí no fare, ekkán diya kobza gorí no fare, héndilla kessú maincé sual gorédde asé. Toi báiye híin ó ekkuare beggún milaiyóre hotá buzái loito saádde, Arakan Rohingya Salvation Armyr babote ki gorór hoiyé de. Toi híyanor babote kessú buzáito saádde. Añí hoito saidde ze maincé hotá híin hoór, tuñí óilade iman sára manúic, beiman manúic, munafek manúic. Tóile kiyólla ARSA ye ki kobza goijjé de, añárar ekká dahó na héinla hoi, tuñí fusár lodde, tuñí óilde bor munafek, bor beiman. Kiyólla yá fusár lo, añára kiyólla beiman, ítara no faredde tóile no farer hoi, kobza gorí no faredde héen hoiddíri, te keén de, tui munafek kiyólla hoór, beiman kiyólla, tui óilde bor munafek. ARSA lla mal, Mog bagilla mal, ar Mog bagilla mal Bangladecóttu ziyól hári, fiça hái, mara hái, fargara fargara Mog bagire doónne mal. ARSA re diyónne tui Ruáingar mar fundottu aiyóre, Mog bagire mal loizaile but bóri bóri bóri, bulot óite, hána óite, soil óite, dhail óite, zeto dilla lage, Mog bagire loizai doónne. ARSA lla hondin loizai dili? Tui hon akkole hoódde? Tui ARSA lla 500 thiañ dili? ARSA r mazé ki asé tui hoi faros? Tui de Mog bagi dekódde. Tui de honó Ruáingar giya dekódde no to. Ruáingar hátiyar dóijje de, tui Ruáingar mujahid dekódde no. Tui keéngorí ar zonor kiya goríbi, boma goríbi, tui Mog bagir boma gorór, tui Mog bagir boma gorát tábi de. Tui hon akkole hoódde, tor hon, tor ma babe tore akkol no dite, akkolor mazé faní taní no dere. ARSA ye ki kobza goijjé héen hoi fusár lodde. ARSA lla ki dili tui? Example añí tuáñttu sual gorí di. Tui ARSA re ki diyós kobza goríbolla? Mog bagire de tui fottín fottín mal añçai dor, mal loizai dor, háiddo loizai dor, bulot loizai dor, hátiyar loizai dor, beggún loizai dor. ARSA re ki dili tui? ARSA re honó zone dedde yían dekíle tui Mog bagire lagai diyodde yían ana asé de. Há? Tuáñra ziíne niki an buzá maincór fuain asó, ziín niki obuzá maincór fuain asó, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé de, tuáñrar dam eddúr asé de. Zodi Arkanottú zodi Arkan Rohingya Salvation Army zodi neeli zargói de óite gile, no táke de óite gile, tuáñra soódde yían zodi goródde óite gile, zindigi abadul abad Mog Bormar anda sibi faribá, ainno goijjó ma boine, tuáñrattú maf sair. Ten duwai diye tiyate bok loiyóre, thoin loiyóre, gelem loiyóre, faní añçat tái faribi. Aijja Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé de, taráttu dilor mazé ekkán dhor, ekkán bosok foida ói giyói neelte, dhor foida ói giyói. Honó ekkán loillere azadir sáte tará ham goríbolla ki gorí no farer. Damakor mazé ar aní no farer. Ontu ikká zaite saile ARSA asé malla, uikká zaite saile ARSA asé malla. Dilor mazé ekkán tuáñra Mog, ziín Rohingya Mog asó, hé tará dilor mazé yó dhor. Mog bagi ziín asé, iínoró dhor. Toi tuáñra keéngorí óra, amar ARSA ye ki kobza goittó, hín kiyólla fusár lodde, tuáñra hín beakkol golla, tuáñra fattar no hoó. Tuáñrar baf maye tuáñrare akkol takkol no di, diyére no, duniyar manúic one. Tuáñrar baf maye tuáñrare laz lodde, córomor faní taní no de. Tuáñra hín akkol sára golla, beakkol golla, tuáñrare eéngorí hoilé tuáñra no buzó kiya? ARSA re goríbolla ki diyós beça tui? Foila lombor sual tolloi. ARSA re tui goríbolla ho thiañ dili? Ki diyós? Tui e hottó ki kura dara bát hábaiyós de? Ki e hottó bát diyós de? Ek hoddá nun, tuáñra Rohingya zati Arkanor mazé asé de, ek hoddá nun nolla táile Mog bagire lagai diddo, gor kol uçai tuáñra keéngorí Arkanor mazé ARSA ye kessú kobza gorí no fare, keéngorí hobi tui? Mog beggún support goitté goitté tuáñra Rohingya eddó guñça ziín Arkanor bútore asé beggúne Mogore support goró no né. Ítarare support gorí ór mikká tuli diyó no né. Te ARSA re tuáñra goijjíla né iín? Ó akkol sára maincór fuain. Akkol sára hotá kiyólla hoó. Hotá sossora zaibi né? Te báiye fusár loi hotá gorom ói zargói. Ó bái, mor zana mote zeddúr asé, eddúr mui tuáñre buzái diyum. Koumoré yó buzái diyum mor. Zodiyó tará buzí no fare dóilla, tarár bútore hollot mollot asé de hílla buziyum de. Añí de saf sutára cín cín leileng tuáñrare buzái di diya. ARSA zetodin héçe Arkanor mazé asé, ezzon zodi basi táke dóilla tuáñra Mog bagi, Mogor boma goródde ziín asó, Mog bagi ziín asó, iín héçe Arkanor mazé tuáñra kubain goccók gorí faribá hoódde, ar ARSA re neeli zaito hoó, añára zate Rohingya zati loi hoóde, añára hoóde, lal kard diyóre hoóde, Arkanor mazé mottú hotá bicí betailla ni, sossora aibó né, ó bái? Eddúr loire one buzí faijjó, añár audios viewers asé de itará yó buzí faijjé. Tuáñra kessú gorí no faribá, tuáñra zindigi bór Mog bagir tén duwá diyé de, gasi bai faribá de, tuáñra kessú gorí no faribá. Tuáñra héçe Arkanor mazé zindigi bór Rohingyar fua ezzon basi tákile yó Arkanor mazé tuáñra zindigi bór héçe cúndor gorí cánti gorí táki faribá de yían dilottú dúi dai félai de goi. Toi mottú zeddúr zana asé, eddúr loire mui tuáñre buzái diyum, ar audios asé de viewers tará yó taráre buzái diyo. Ar tuáñrttú dusára sual tákile one sual gorí faribá, incállah. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Yiánore añí nize buzí faijjí buli acá gorír, baade yó añár fura Ruáingga zatiye buzíbo, baade yó onora hás gorí añár báiware sino, añár báiwar matá gorom. Matá gorom de, matá gorom ói zagói de héndilla koume ham goré de hétalla zendilla niki. Uggúa báiye fusár gorédde, añáráre hoódde Arkanor mazé, añáráre hoódde Mog bagi ódin aza-azi dibo zedin ARSA re neli diyate gó. ARSA neli giyé héen hoilé hoódde añára aza-azi. Hín ammá galali gorá nuaiyé. Eçé añára ekká mojlis gorí hoóri táke báiye galali no goré de, noóle alada óile bicí cúndor galali gorá foittó. Acá gorí onora hotá yiánore buzí faijjó. Añár dui lombor sual óibo de, yíantu kessú dinor bútore, ek macor bútore, ek mac ibár mazé Bangladecór kempottún Arkanor mazé kessú farar manúic. Iíne ki aza-azi loi faradde náki ki loi faradde, hás gorí añí gura manúic, añí iín nobuzír. Añáttun ar tuñí 1000 guna behétor buzó hoói diba, yá tuñí Bangladecór kempor mazé asé de Ruáingga iínore ki hoibá, ar Bangladecóttun ek macor bútore 100 femili loti Arkanor mazé faraiyé. Endilla exhibit report añárar hañsé asé. Tóile yiánore farai de híinore ki hoibá? Kempot asé de híinore ki hoibá? Ji, alhamdulillah, cúkuriya, yá hotá bicí hotarnak mikká suala. Ruáingga zati baf báiyain, hás gorí onora cúndor gorí ore fúni loiyó, zani loiyó. Añára aijja 8-9 bosór ban añárattú Bangladecór mazé kiyólla táka foijjé de. Hás gorí Ruáingga zati kiliyar gorí fúinno hotá iínore. Bangladecór kempottú ehón noiya gorí Arkanor mazé manúic faradde, hon zagat zadde, hon farat giyé de, hon farar mazé hogor hogor giyé de, ar Mog bagiye hítarare, Mog bagire hothiyar dore di di zadde. Ar Bangladecóttu iín faradde, kiyólla faradde, iínor babote añí tuáñrare kessú hotá buzái di. Tóile ehón noiya gorí Bangladecóttu manúic faradde, iín hontará faradde, hontará zadde, iín añí tuáñrare ekkána kiliyar gorí di. Tóile ehón tinnán farar mazé manúic ókkol farar. Ziín niki Mog bagir tabbóiye Bangladecót asé, Arkanot asé hoilam de, ei manúic hon farat, hon farat, añí tuáñrare hoi, ek lombor mazé Nainchongot, dui lombor mazé Rohingya Dong, tin lombor mazé Raimbobil. Tinnán zagar mazé 100 kañsási femili farai goi. Te femili tuáñra ki loi farai, tuáñrare ki diyóre far goradde? Tóile ki diyóre far goradde óile tuáñra nize bade ek femilittú ek górottú 50 lak tiya dóre Mog bagire di, tuáñra héçe zaiyóre zaga loór goi 25 horar dóre, 20 horar dóre tuáñrare, tuáñrar zobin tuáñrare mafi dedde. Ki hoitó saidde? Tuáñrar zobin tuáñrare mafi dedde. Hás goríyoré Bangladecór mazé zedún niki murubbi ókkolor, lidar ókkolor, ar zedún niki Ruáingar hók loiyóre Arkanot zaibolla báfor, tuáñra hoçé giyé, tuáñrar abas hoçé? Tuáñra manúic farar de ínkala sogó no dekó, tuáñra sogór mazé hás zuana mala diyó niki? Tuáñra 8 bosór, 9 bosór foijjonto tuáñra hók loiyóre Arkanot zaibolla, tuáñra sai táikke hon no ne? Tuáñrar matár mazé ki kutta kumre muti diyé niki? Duniyar ekkán bisar soledde, hár dece, Malaysia óite, Bangladesh óite, China óite, Bakula Sambaga óite, tuáñrar ekkán tuáñrar hók diyóre, safety diyóre, tuáñrare Arkanor mazé far goradde, tuáñra ziín niki surgú surgúri faror, tuáñrar matár mazé, tuáñrar damakor mazé bádom accá ki kutta kumre muti de niki? Tuáñrar akkol ma añárattú tóile tuáñra edún maincóre guzara kella bor. Tuáñra zodi surgúi surgúi zor goi dóite gile, tuáñra guzara kella bor de. Tuáñrar obosta gán ki? Tuáñra Bangladecór mazé hái hái luçi luçi táikke de tuáñra hóbor kella no hoó? Añárattú kella tuáñrare hóbor buzai diya foré? Tuáñra Bangladecór mazé 12-14 lak manúic no ni asó de, tuáñra hók loiyóre Arkanot zaibolla no ni báfor de. Tuáñra báfor de híinore tuáñra sisé kella no goró? Hotá hoóidde híin gollot óile tuáñra bera bera lati maris. Nainchongot, Rohingya Dongot, Raimbobilor mazé fara, ya fara fara furaiyé hoódde. Sóo goi tuáñra. Tuáñra na Arkanor mazé hók loi zaita? 50 lak tiya dóre di diyóre Arkanor mazé zaiyóre 25 horar dóre zobin lor goi de. Ói Bangladecór mazé asé de, tuáñra luçi luçi hoódde tara. Hók hoçé tuáñrar? Hók faibo fán lage né? Tuáñrar hók dibo né? Héilla gorí tuáñra zor goi dóite gile tuáñra ziyán sór, ziyán Mog bagi loi Ruáingar ziín niki dalal ókkol asé, ziín loi miliyóre ham goittó sar, híin gorá cúru óiye. Tóile híin gorá cúru hontú aiccé en goitte gile, tóile yián tuáñrare kiliyar gorí di. Yián tó Bangladecór mazé Ruáingar neta farai de, neta Bangladecór mazé aiccé de hoi faro né tuáñra? Tuáñra hoitó faro né niki añí ezzone háli ká hoi fari de? Tuñí hono hoi faro né? Are fúnni. Há, tóile añí nam no hoi. Ruáingar neta fottí keme keme zai zaiyóre maincóre Mog bagir héçe surgúri surgúri zaibolla thiañ no tákile ín thiañ no dileyó Mog bagire diyé en hoiyóre manúic far goradde hoi faro né? Ruáingar lidar Bangladecór kemor mazé zai zaiyóre tan dedde hoi faro né tuáñra? Tuáñra hór Dhail suror, dim suror, hoór, agor, binná soror, letrinot zor, híin goródde malla tuáñra. Mane, hái hái ore híin goródde na. Tuáñrattú hóbor kiyólla nái? Tóile yá tuáñrare hóbor buzá di. Ziín niki Bangladecór kemor mazé lidar aiyóre, Ruáingga loiyóre bukot loi loi haindé de, ódin tuáñra yá dui sair fañs din age no dekó? Yar age uçé mura bútore, zongolor bútore Mog bagile miting goijjíl de, hétar ari Ruáingga lidar. Tuáñrare báñgi hoó foribó né, nam les tuli hoó foribó né, tuáñrare hono gai goru né, bolod goru les tuli tuáñrare dahá diya foribó né hono? Há? Arkan Bangladecór kemor mazé zibá niki Ruáingga lidar aiyóre fottí zaga zaga bácon ókkel der híba Mog bagir feláin loiyóre aiccé de eçé. Noóile héntu aái no tuáñra eçé Bormar mazé ela gura de cót kañs asé femili kengori faraiyé. Tuáñra ín matár mazé no góló ni? Ar tuáñra zin niki parliament baindíla, sódoinna eggúa parliament baindíla de, ladies, mani, eggúa tuáñra parliament bani bani ere, añára hókumot gosíli baade añára endilla Arkanor mazé peace anile, peace loiyóre Arkanot zaiyum hoilé de ítara hoçé. Ar Ruáingga lidar ókkol rasta rasta mani ki, zodi di añttila di ítara hoçé. Hotá hoilé tuáñrattú duk lagibó. Añára tuáñrare attack gorór héen hoibá. Nizor hók olla, nizor koumor zatir hók mari, mari ói zargói de, tuáñra zodi sur gorí, sur gorí zorgói de gile, toi Cina loiyóre, Bangladec loiyóre, Bakula Samaga loi, Malaysia loi miliyóre, tuáñrar ekkán hók loiyóre Arkanot zaibolla de feçá diyan faiba fán lage né? Ó akkol sára goru ókkol. Ó bát no hó tuáñra. Tuáñrare de WA de, tuáñrare giya hái felaiyé. Tuáñrar matár damakor mazé WA bade, thiañ bade, Mog bagi bade, tuáñra kessú no dekór. Tóile aññí tuáñra Ruáingga zatire hoitó saidde, tuáñra zendilla aiccó, héndilla Bormát zaiba de. Ki hoitó saidde? Tuáñra zendilla aiccó, hotá hoidde, aijja hotá hoidde, mone raikkó. Zendilla aiccó tuáñra lenda, héndilla lenda zaiba de. Tuáñra kessú loiyóre Arkanot zai no faribá. Kiyólla? Hana gorí felaiyé tuáñra. Ziyán goittó sar yían tuáñra hana gorí feló. Tui ar Mog bagiye hoito Mog bagile Bangladec loi kurudur guri fargar di te, kurudur guri fargar tuáñra nize baze surgui surgui golor goi. Buzón na kessú? Tóile ARSA ttu golla zongolor bútore zaiyóre hána tunda hók luwa foribó bóle Mog bagile maramari gora foré. Tuáñra entú zaiyóre Mogore support goriba, entú ARSA re hoó, tuáñra zobin loi no faró hoiba. Hotá tuáñrar gun niki bana, tuáñrar damakor mazé yían aiyé de niki? Ar gom hotá no aiyé tuáñrattu. Akkol nai. Beakkol ókkol. Háwadde háiyore ludi ludi hoódde, Bangladecor kemor mazé manúic fargar din, tuáñra kessú hoi no faró. Te tará fargaile, tuáñra de, tará fargaile, tuáñra fargaile, lati mari tuáñra Bangladec sorkare héçe fargai dibo diri. Thiañ kessú dhala gori loiyore, tuáñra ki goriba? Tuáñra zor gore, nize zor gore, nize kúci kúci zor gore, nizor thiañ di 50 lak thiañ, 40 lak thiañ, 100 lak thiañ di diyore Mog bagire tuáñra, fóñs gora, fóñs gora zobinor mazé, tuáñrar zobinor mazé, tuáñrattu fóñs 50 lak thiañ dóri di diyore Arkanor mazé, ehón bíça luwa forer, gór luwa forer. Te bái, hotá hoilé, koumore hotá hoilé, gat baze goi de, tolla añára murfat báñgiyore hotá no hoir. Te ehón hoóidde, tinnán farar mazé, Naincangot, Rohingya dong, mani, Raimba bil. Tinnán farar mazé manúic ehón giyé, already giyé, tuáñra soó noóile. Ín furan zeçé niki furan ade tola manúic ziín asé, hátara giyé de. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla bazi ól, boddo ól, Allar waste meherbani goríyore tuáñrare mui hoitó somodde, Bangladecor mazé, kemor mazé ze manúiccún asó, iínore ki tuáñra Bangladecor manúic fargar di híin honó no soólor? Rohingya lidar ziín asó yá, Bangladecor mazé Allar din sára sair zon, dui zon burá manúic óite, gura fuain óite, raite dine kidnap gorédde, kemottu kemor mazé burá londa ókkol eçé aiccé dariya, híte óile kidnap or ciyar. Odinna foto ekkán deháilam de tuáñrare, goto dui din age, eçé aiccé, semai doddu boi giyé goi, híte óile kidnap or ciyar, ó hóde añára óde fua uggwá hóde kidnap goijjé de ói. Keéngorí tuáñra bazi ól hók loiyóre Arkanot zabi? Tuáñrare keéngorí cúndor gorí rakíbo? Ziyót zaiyé ma tuáñra hana gorí gelo, ziyót zaiyé zar hái tar aigga no mano. Há? Tóile ó bái, hotá hoilé bicí lamba ói zaibo de. Tóile lamba ói zaibo de, hétolla koum iínoré de asé, izzot gorí hoibolla bicí sai, cúndor gorí hoibolla bicí sai. Itará óilde hotá ikká hoilé de asé fedor ói zaibo, maa boin ainde fún di isaippá, hotá héddur lama zai hoi no farir. Itará háibo, gúm zaibo, fuain biyaibo, baade WHO dóri goribo, itará ham óilde iín. Arkanor mazé manúic surguri surguri zargói ne iín no saibo, itará ziín niki Rohingya lidar boinne. Baade eçé ar hodún, ar hodúne waz gorá cúru goijjé. Oçé mari, mari félai di, kidnap gorí di, híin no, híin waz no goré. Ba Arkanor mazé mani Mogor foikká ói zargói de, híinor hotá no hoóle. Oçé bana bol, oçé bol gela sar bole. Boñalkala zadde híinoré hotó cúndor gorí izzot goríyoré baade híin loiyóre thana-thani goijjé. Tottú aijja Boñalkala loi thain niki? Íte zeikká goríbo gorók goi na, tor Arkanor mazé, Arkan levelor harí level aiyé, baijja level aiyé, torar Arkanor mazé, ar torar mosóit madrasa ma age edde muter. Tora híin no sai, uñille kella duadi gorá cúru goijjó. Há? Eilla niki? Ham goródde. Te báiye hotá mottú fusár loi de, zibba mottú hotá héddur lami ba báñgi záñgi aró hoó buijjé de ó bái. Te guccá no óiyo, kiyólla hotá inde, hotá hoilé hotá cúñt gorí matár mazé lagi zagói ki hoitám. Te nizor koumoré buzáito sailé, héçe gommán hoitó sailé héçe ki ói zagói, hóraf ói zagói de tolla, mui eddur gorí oré yíanor babote héilla gorí oré zani faijjó, monoré buzái diyó ma. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Hás gorí añár murubbi ókkol, Ruáingga zati ókkol, onora añár báiyor hotáttu buzí failleyó, añí buzí no farir. Kiyólla buzí no farir de faro né? Yala thaim ibár mazé, iyóntu giyó de háftar mazé, 50,000 furai bóle abar noiya gorí Bangladecór mazé Ruáingga faraiyé de. Giyó de háftar Bangladecór ehón mozin Mongdu, Butidong, Ratidong, e tinnán toónor manúic 50,000 Bangladecór hékuri noiya gorí faraiyé de. Yá giyó de hailla darja 2 dinor report loi saidde, e Arkanor mazé Bangladecór kempottún 100 femili Arkanor mazé Mogor andare faraiyé. Yá honta honnán buzítam? E honnán buzá endilla ar no buzíle mui tuáñre buzái diyum na. Ziín Mog bagi dalal asé, híin zargói, ziín niki héçe zulúm hádde maa boináin asé, híin Bangladecót de aiyér. Hotá tuáñrare buzái didde. No buzíle buzíle cúndor gorí. Ziín dalal asé, dalal héçe yó, ítar maa báiyain héçe, kessú héçe, kessú maa báiyain héçe Mogor dalal. Toi hítara eçé, eçé kiyólla táiyor ehón asé duk faitam engoi, cúkkot zargói de, ítarar baba ókkolor eçé zargói de. Ziín niki Arkanor hók tuar Arkanor mazé sibi dóri accíl, ítara zulúm bordac gorí no farir, Mog bagi edde Ruáingga Mog bagi zulúm gorá bordac gorí no farir, híin noiya gorí amattú Bangladecór mazé fosor gorí dibo. Hotá buzí faijjó né? Ji, ji, beci cúndor buzí faijjí, macállah. Toi, tuáñttú tesara lomboror kessú hotá zodi táke de óile one zoldi fari, ji, ji. Incállah. Ehón añí 3 lombor partor zenan sual goijjum, yián sual no, yián ekkán fura Ruáingga zatire óite ar héndilla Malaysiar mazé asé de añára Ruáingga ókkolore onor andare kessú hotá buzái diba de. Zendilla ehón Malaysiar mazé añára 1,27,000 Ruáingga refuji registry goijjá así. Iínore Malaysiar koume 100 mazé 90% ador goillé yó 10% beci killi hala gorédde social mediar mazé. Ji. Onora dekón, añára fúnir. Ji. Tóile añára Ruáinggar hásolot dara añára zulúm iín háre añáttu héen hoitó mone hoór. Ji. Añára no goillé kiyá, tará añáráre enkói faittó. Ji. Tóile añára Ruáinggar hálotor uore, eriyar koume añáráre ocánti gorédde hálotor uore, Malaysiar hókumote añáráre ki hoór? Yián ekkána one zeddúr buzí faro, eddúr koumore zanai do. Ji, alhamdulillah, beci ekkán bála question goijjó, beca beci cúkuriya. Hás gorí Malaysiat asó, Saudi Arabot asó, Bangladecór kemot asó, onora cúndor gorí fúniyo báiyain. Tóile ehón Malaysiar hálot hoitó sailé báiyain, mottú hoibálla rasta nái, tuáñra hoilla dekór hoói no farom. Sorkaror hotá añí edikká eri age. E decór mazé tuáñra táikko de ze báiyain, maa boinain zedún asó, onoráre hoibálla somodde. Hár uggúar e decór maincór átar mazé de tuáñra hoói farói, oinno decór mazé zeéne bók goi, pablikore facility di raikké de héilla ekkán decór bútore Malaysiar mazé pablikore beca beci online or maiddome, net or maiddome beca beci ki diye, facility ókkol di raikké. Te di raikké de time yiánor mazé sorkare hoódde line part uggúa, e decór koum raiyot hoódde, raiyot aizar goi, e decór koum hoódde, zatiye hoódde ki part ar uggúa. Añára yar age Ruáingga hoóde zati iínoré beca beci ador muhábbot goijjílam. Añára taráre nize no hái, taráre hábailam Bangladecót dóli di. Taráre beci izzot goijjílam, taráre zeni zeddúr fare heddúr añára modot goijjílam. Ehónor thaimor mazé añára taráre añára no rakíyum. Añárar decór mazé rakíbolla añáráttu ar mone no hoór. Rakíbolla mone no hoór de óite gile tuáñra añár decóttu neeli zogói. Te neeli zargói héen hoódde óite gile, te hítara honó neela di faribó né? Í goiccé hone? Sorkare goiccé de. Te sorkare goiccé de, yíanor mazé sorkare tuáñrare ki hoór? Pablikore ki hoór? Ín tuáñra to beggúne fúni farór. Tóile sorkaror hotá óilde, añára ekkán duniyar muúntu gonat góilli de ekkán dec. Añára duk fai aiccí, zulúm hái aiccí de, yíanor mazé manúic iínoré mone hoó de híndilla nizor suka hattí añára ki gorí no faijjum? Iínoré añára lóik gorí, añára out gorí di no faijjum, añára neela di féli no faijjum. Tóile duniyar kanun mozin itaráre añáráttu, añára honó refugee, iínoré honó zindigi bór rakíbolla honó añára sign gorí no faijjí. Tóile itaráre añára yar age yó hotá accíl de ki, añára tinnán decór mazé manúic ínore añára fú goijjum, fargara diyé resettlement goijjum héen hoil. Tará híyanor uore aijjó asé. Toi ehón e decór maincé hoódde ki, añára tuáñráre no rakíyum, tuáñra añár decóttu neeli zogói. Tuáñráttu córom no táke dóile, tuáñra biyakkol ódde digile, tuáñra entú hondilla hondilla hotá ókkol hoódde, tuáñra de honó no dekór, lekai, lekíyore kessú hoór, ar zubane hoódde kessú buzódde. Lekár mazé ek lombor hoór, dui lombor zubane hoódde fúnodde. Tóile hétolla e decór sorhare ziyán hoór híyan zodi tuáñra mani faródde digile, e decór mazé cúndor gorí táki faribá, noóile Bangladecór mazé zendilla kemp bainde, héndilla kempot zaiba. Tóile ki gorédde yá, fottí zaga zaga fúnottó tuáñra, e decór maincé manúic ókkol gór guli gorí gorí gari motor loi zargói, motor loi zargói, maincóre beizzoti gorér, baade bar guló niyala niyala dhoilla bodhoilla gorér. Toi ar baade mosjidor mazé nuwas foitto zaile, héçe dhake zaile, dhakottún lori ar mikká niyot báñgi zargói. Toi iín tuáñrare beizzoti gorédde yá. Beizzoti gorón mani tuáñra e decóttu neeli zongói. Toi e decóttu neeli zongói, tuáñrare ehón nuwas no foribálla hoiddé na, Allah añárar nuwas maf no de. Ze decór mazé asó, hé decór kanun loiyóre, kintu tuáñrare sorhare facility dera deliyó e decót ze maincór fúañti tuáñra asó, hé maincór sokót no bazoban gorí tuáñra solo. 2 mac zak, 1 mac lagók, 2 mac lagók, sorhare ziín hoór, híinor uore tuáñra ragó, rasta boiçá tuáñra gari motor no solaiyó, tigara tha no solaiyó, tuáñra e decór mazé hoijja no diyó, sur no goijjó, maramari no iddó, duane dane zaiyóre dhoóñr dhoóñr abas no iddó, zuwa no kélaiyó, híin hoódde yá. Híin zodi tuáñra mani no faródde óile, añár hotá óilde añár buzónor mazé aiccé de, tuáñrare muúmikká itará zibá goijjé, íba zodi górot, górot tákedde digile, tuáñrattú an gorí, tuáñrattú kempot zaiyóre góla foribó, kemp baindá asé, eçé tuáñralla kemp noiya gorí bandá no foribó. Kololombur asé, Pinagot asé, Kedda asé, Terelesot asé, fottí zaga Johor Baru asé, fottí zaga zaga kemp banaiya banaiya asé. 10,000 family, 5,000 family banai banai ar añçibó de, héttottó zaga ókkol itará yar age bandí aijjé. Refugee eçé, eilla luillere azadi gorí solibálla héilla hotá no accíl. Eçé yá i hoddinolla rakíyore oinno decór mazé resettlement goríbálla héilla hotá accíl. Tuáñrare manabatar hátile, tuáñra Rohingya duppai aiccó hísabe, tuáñrare e decór mazé zaga diyé de, tuáñrare eri di felaiyé de. Kurar sore kuñri kurai só di mane eri diyé de. Tuáñrar mazé, yala dettór mazé kuñri kura, zata kurar, fiçó ure bakkaror, bakdor, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór, tuáñra nize baze zendilla mukóttu zendilla aiyé héilla héilla ham ókkol gorór, yá tuáñrar uore muúmikká ki óibo de yían mui tuáñrare zanai dimú dua. Ítara hoódde héndilla de híinore zodi mani no faródde digile, tuáñrattú bal loi loi, tuáñrattú nize nize kúci kúciye tuáñrattú kempot góla foribó de. Hotá yían baade, eçé ar oinno hotá mui sokó no dekómor baade ókkol, Malaysia sorhare hoitó sádde tuáñra e decór kanun mozin solo, e decór maincór ulda no goijjó. Toi tuáñrattú beçi, beçi sári félaileyó thík thíkot za foré, beça beçi hotá hoó hoileyó thík thíkot za foré, gura gura norom norom hotá hoileyó thík thíkot za foré, thík thíkor mazé molailla aifot góliba, eçé molailla sual diba, híin dase molailla loiyóre ar motto hoçé zaibói. Ítara gurubó loi zaiyóre Rohingya iín iín gorér. Baade manúic mariba, hoijja diba, baade duanor mazé sokka kelaiba, zuwa kelaiba, híin loiyóre matamati diba, maramari diba. Híin goillé ankorib 2 macor, 3 macor bútore ze zagar mazé tuáñrar agor hotá zabit accíl, zaga héçe zaga foribó. Hotá yían beci, direct tuáñrare beci saf saf gorí buzái di di. E decór mazé ziyán kanun hoór, hé kanun mozin tuáñralla ham gorér, hé mozin tuáñra bordac goró. Tuáñrattú tigara tha loiyóre road ot lama no foribó. Ar tuáñrare hoódde ki e decór mazé sairkel no solai, gari no solai, théng tuáñrare direct saf saf gorí mana de, tuáñrare uin no daháir, no hoir. Kiyólla? Tui kiyólla eto salak beci óiyos, tui kiyólla eto beci zani óiyos, héen hoiyóre tuáñra hodún amottú attack goró duwa. Hálot ki solodde yían, maincóre goródde híinottú fusá loicó. Baade buzí faribí, ki hoitó saádde, ki buzáito saádde. Hotá buzí faijjó né? Malaysiar hálot óilde bái barí ekkán, honnán héen goijjé gile, tuñí zettót mottú fusá loiyó, Malaysiar mazé zedún Rohingya así, iínottú zodi cúndor gorí táka foredde óile, Malaysia sorhare ziyán hoiyé híyanor uore zodi tákedde óile, itará hono bola zori, sibi dóri manúic ín hono barmikká niyala di no faribó. Niyala diya foille hattú niyala diya foribó, sorharottú niyala diya foribó. Sorhare hoódde añára barmikká manúic ehón di no farir, añárattú hafazot raká forer taráre, taráre muúmikká resettlement tin decór mazé goríbo hoilde híin zodi tará accept goredde óile añára taráre aste aste bosóre 10,000, 5,000 dóri añára ki gorí felaiyum, de felaiyum. Héen hoiyóre tará public ore buz der. Ar tuáñra goródde héilla zodi gorót táko dóri gile, gal zodi baijja zodi iín no goró dóri gile, ankorib tuáñrare rastattú góttu niyala niyala rastar mazé beizzoti gorí gorí maribó de yían, yá marer, tuáñra no dekódde, yá marer, mara cúru goijjé. 10 zone gom hoilé 90 zone tuáñrare ki gorer, lati marer. Te lati no mare fán tuáñrattú mac 2 mac anik, bosór tiya din 8 9 bosór fán ham goillá no né, e mac 2 mac goli zogói, góttu no niliyó, hamot no zaiyó dorhar foille. Hotá buzí faijjó né? Te yiánottú zodi tuáñra sorhare hoóde hotá yiánottú zodi tuáñra basi faro ódde gile, muúmikká cúndor gorí ódde age zein laiccí neil óibo, zodi no mano ódde gile, tuáñrattú allu óile tuáñrattú kemp gola foribó de. E decór sorhar, e decór pablik loi sorhar solodde. Hodin bordac goribi? Itará Gujarat táke óile demonstration goribo. Añárar decór mazé Rohingya no sáre, aijjó demonstration no gorer, bála hotá yián. Sorhare sibor zoriya no gorer de, noóile goittó. Toi ó bái, mamela hé duniya, Malaysia mazé táka foijjé de gile sorhare kanun ziyán fúnai diye, kiyánor zodi táka de gile, miyottú lamba cura maincé hono nai ki goijjé, hon zagat ki goijjé, hín mui no dehómor, beggúne deké sóke. Zodi e decór kanun motin zodi táki faredde óile cúndor gorí age zein laiccí neil táki faribo, zodi kanun no manedde óile gile, tuáñrattú kessú gorá no foribo. E decór koume dóri tuáñrare keme keme gari bára, nizor gari loi loi gola dibo di. Eddúr yián nile báfa moddí mui. Ji, ji, mui ar 1 minit hotá farim né? Fariba, fariba, osubida nai. Ehón mui last ottu aiyóre 1 minit anik hotá hoóm, híyan hotá mor nizor channel or mazé yó hoóm, baade yó bodda channel dhoóñr bec maincé fúne hísabe, onora fura duniyar mazé zedún decór mazé añár Rohingya zati asó, onorare kessú hotá hoitó mone hoódde mottún. Ehón fottí ekkán decór mazé Rohingya ekkána sifor mazé, Indonesia asó, Malaysia asó, Thailand asó, Arkanor mazé asó, endilla Bangladecór mazé asó, ze Saudi Arab ot. Tóile añárar fiyalor zoriya añára duk ín faidde. Tóile añárar hálotoré ahála gorí bodoli féla foribó. Añára ze ze decór mazé así, hé decór kaida kanun loiré sola foribó. Añárare pablike ki hoór hoódde, ikká añárattú saibar thaim nái. Añárattú saá foribó de ze decór mazé así, hé decór kanune ki hoór, hókumote ki hoór. Hás gorí Bangladecór kemor mazé zennín kidnap gorér, zennín manúic ókkol kotol gorér, iínor sáaijjo nizoré nize no loi zodi ke tuáñra fottí ekkán sáaijjo kanunor hañsé saitá buli, aziya edún duk no faitá. Añára Bangladecór kemottún ehón hókumot loi kessú giya gorí saiyí de héçe lot faiyí de. Mani kemor mazé zennín kidnap gorí liza, iín tará hókumotor hañsé no dá fúna. Hotaráre fúna de, zennín thiañkúr ókkol asé, matánnar mazé híyan zairé hoói, hítara no fúna gorí táile mottón zagói. Tuáñrattú muúmikká thaimor mazé zennín kidnap gorí ókkol asé, yiánor babote hoóidde hotá bec hosá. Kidnap gorér, etaráre hámaka thiañ diyóre manúic íbaré usól gorá foré, aná foré. Zodi ke tuáñrattú manúic íba aníbolla 2 lak thiañ maigge dóile tuáñrattú 20,000 thiañ dá sóna óibo, zodi ke kanun loi kálaiyo dóile. Tóile kanun loi kálaibar torika, otún foijjonto kanunor hañsé no zaiba, zetún foijjonto tuáñre, tuáñr manúice dalal ókkole, mani kidnapper ókkole hotá hoói, tuáñr hañsé bikacor lombor no de. Yián hotá direct Bangladecór bútottún hókumotor torfe hotá hoóidde onorare, mani zetún foijjonto kidnap gorí liza tuáñr fua, tuáñr bái, tuáñr loi hotá hoiyóre thiañ 10 lak, 5 lak, 2 lak diya foribó hoiyé, ói diyum fúnite aiba. Last thaimor mazé zetún tuáñr hañsé bikac lombor fathaiye, lombor ibár mazé tuáñra edún thiañ bikac gorí do ki, bikac lombor gólai uzu uzu APB r hañsé zaiba. Noóile RAB 15 hoódde tarár hañsé zaiba. Zai, endilla añár bái añár fua kidnap goijjé, ei lombor ibá óile bikac lombor, ibár mazé thiañ bóri dite hoiyé. Tuáñre adá gonthar bútore tuáñr fuaye usól gorí dibo, ar héndilla faille dahát ókkolore dóri dibo. Tuáñra thiañ híba jahannamot no di, thiañ híba sáf zagar mazé hóssa goró, tuáñr gán hazot aibó. Kiyá sáf zagat hóssa gorá foré? Yar age thiañ yó thiañ laiye, fua yó fua mari félaiye. Tuáñrar fuaye basai faribá, tuáñra sói zaga sinó, tuáñrare sói zaga siná dide. E hotágan añáttun onorare hotá mone accíl hoiyí, acá gorí onorá eddurum buzí faijjó, bodda video furai di faribá. Ji, ji, cúkuriya, alhamdulillah. Tóile añára dini báiye kessú hotá tará hoiyí, iín hono añára nizolla hoiyí de no báiyain. Zat añárar zibá asé, ibálla hoiyí de, báiyain, maa boinain, baf báiyain. Añára hotá hoiyí de héçe kessú zodi gollot óile héçe ziín munafek ziín asé, hók no sádde ziín asé, ítarattú duk lagibó, gat bazibó. Tóile ar ziíne hók sór, ziíne niki sóiyi báfor, ítarattú gom duk no lagibó. Tóile zodi duk lagedde óite gileyó, gomman loi hárafan féla diba. Añára dini báiye kessú hotá tará hoiyé de, iínottú kessú buzíyore, matár demakor mazé loiba hotá hoiyé de. Tóile añí cúkuriya gorír, bec kom óile onorare maf gorí dir. Cúkuran, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.